frot iech sécherlech schonn, wou dann elo endlech déi Fro ass, déi mir iech wollte stellen. Mee dozou komme mer spéider. D'Geschicht, déi geet do weider, wou hien aus dem Graf erëm operstanen ass an déi dämonesch Kraaft an sech hat an net wosst, wou déi hierkomm ass, versicht en, säi Brudder ze kontaktéieren, fir Hëllef ze kréien. E verlaangert vu sengem Brudder, dass wierklech keen dovunner gewuer gëtt, dass hien net méi dout ass an dass en aneschters ass wéi soss en aneren. Säi Brudder huet him dat versprach, him ze hëllefen an näischt ze soen, mee no enger Zäit gëtt säi Brudder och aneschters, en ass och elo vun iergendeppes Dämonesches befall.